papa po Smurfie. Idziemy zbierać smurfojagody, wrócimy późno. Dobrze, tylko pamiętajcie, nie hałasujcie w pobliżu domu Gargamela. Dobrze, papo Smurfie. O tak, papo Smurfie, będziemy biegać jak maleńkie myszki. Będziemy stąpać na paluszkach, będziemy... Wierzę, ważniaku. No, idźcie już, Smurfie. Moje niebieskie serce rośnie, gdy widzę, jak moje smurfy starają się. A on śpi. Przestańcie śmiechać. Hej, uważaj, jak smurfujesz, Cianajdo. Co jest, ważniaku? Papa Smurf mówił, żeby tak nie smurfować w pobliżu domu Gargamela. Wiecie, że Gargamel jest naszym wrogiem i... Powiedziałem tylko, żeby... Kto to? Nie wiem, ale idzie do domu Gargamela. Chodźmy za nim. O nie, papa Smurf nigdy by... Hej, zaczekajcie na mnie! 2 lata zajęło mi doskonalenie przepisu na smurfocydy. Słyszysz, klakier? A teraz ostatni składnik. 8 kropli wężowego jadu. 1 kropla więcej może spowodować straszliwy wybuch. Wybuch? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Klakier! Zrobię z ciebie kapcie! Albo dywanik, albo... Co ty tu robisz? Skąd się wziąłeś? Kim jesteś? Ja pasi brzuch. Jestem bardzo głodny. Oj, cóż, nie mam żadnego jedzenia. A teraz idź sobie, jestem... Nie idę! Zostaję! Pasi brzuch chce teraz jeść! Jestem bardzo głodny! No, niech się zastanowię. Chyba powinienem mieć jakieś zapasy w spiżarni, ale... Pokaż mi pyszności! Chodźcie, zobaczymy, co będzie. Nie, papa Smurf zawsze powtarza... Hej, zaczekajcie na mnie! Pasi brzuch lubi pyszności. No, gdybyś mógł teraz... Pasi brzuch nadal głodny. Więcej pyszności. Ale ja nie mam więcej pyszności. A czy to nie pyszne? Nie. To mój kot. Ojeju, biedny klakier Oberwie. Tak, jest wredny, ale... Jeśli zjesz kota, to dostaniesz wysypki i straszliwych plam. Strasznych plam? Fu! Pasi brzuch głodny, chcę jeszcze pyszności.
A może ten głupek pomoże mi złapać smerfy? Pycha! Dobrze brzuch zapychać. Wiesz, pasi brzuchu, jeśli chcesz zjeść naprawdę pyszne danie, mogę ci przygotować najlepszy posiłek na świecie. Tak, co? Zupę a la smerf. Jaką zupę? Zupę a la smerf. Co? Lepiej wracajmy do wioski. A, tak, to dobry pomysł. O. Ciekawe, czy ma inne pyszności. Papo Smerfie! Wielkiego olbrzyma! Był u Gargamela! Chcę zrobić zupę a la Smerf! Ostrzegałem ich, Papo Smerfie! Powiedziałem, Papa Smerf i zawsze... I co teraz będzie, Papo Smerfie? Zupa a la Smerf? Cierpię zupy a la Smerf! Gargamel i olbrzym przyjdą i nas wysmerfują! Ojeju, i co będzie? Wysmerfują nas? Cisza! Cisza! Nikt nie wysmerfuje naszej wioski. Nie ma obaw. Jesteśmy tu bezpieczni. Smerfy łatwo poznać, pasi brzuchu. To małe niebieskie stworzonka, ale naprawdę bardzo smaczne. Pycha! Gdzie smerfy? Myślę, że chyba gdzieś tam są. Pasi brzuch głodny. Chcę zupę z kota. Nie, musisz zjeść zupę a la Smerf. Nie marnuj apetytu na kocie mięso. Chodź tam, może tam. Chodź tędy. A może tędy? Sądzę, że powinieneś... Pasi brzuch poszedł beze mnie, klakierku? Znowu się zgubiłem. Nie mogę tego znieść. Nigdy nie znajdę wioski tych małych, paskudnych smerfów. Nigdy. Smerfy, pasi brzuch głodny. Tam-pi-tam-pi-tam-pi-tam. Jestem smerfy. Ach, to na pewno ten olbrzym. Muszę powiedzieć papie smerfowi. Piórku, szybko. Wyglądało jak smerf. Pasi brzuch idzie. Papo Smerfie, nadchodzi olbrzym. Och, jaki jest wielki i straszny. Ależ, papo, mówiłeś, że nikt nie znajdzie naszej wioski. Tak myślałem. Ojeju, on nas smerfnie do zupy. Spadliśmy z patelni do zupy. Smerfuj się, kto może. Musimy zachować spokój i przygotować się do obrony. Najbardziej boję się obrony. Pasi brzuch czuje pyszności. Wioska smerfów? I co teraz zrobimy, papo smerf? Co my zrobimy? Cisza! Powitamy tego olbrzyma z wielką pompą. I prezentem! Wielką pompą? Jak to? Dlaczego? Co to będzie? Nie cierpię wielkiej pompy. Papo Smerfie, olbrzym nadchodzi. Spójrz. Przygotować się. Smerfowe pyszności. Pasi brzuch napcha sobie brzuch. Wygląda pysznie. Witam, panie pasi brzuchu. Czemu zawdzięczamy tę przemiłą wizytę? Pasi brzuch głodny. Chcę zupy. Ale smerf, oczywiście. Smerfy, przynieśli wielki gar na zupę. Wielki gar na zupę? Już. Smerfujcie. Tak, papo smerfie. Zaczekaj tutaj, panie pasi brzuchu, a nasza orkiestra wysmerfuje ci muzykę do obiadu. Gotowi? I raz, i dwa, i trzy. Smerfnie, co? Proszę mi wybaczyć, idę zająć się zupą. Szybko, ja głodny. Mam nadzieję, że jest wszystko do wysmerfowania eliksiru. Och, papo Smerfie, pasi brzuch mówi, że już nie chce muzyki, on chce... Zupy a la Smerf. Chodźmy do łasucha, szybko.
Łasuchu, upiecz coś. Babeczki, kremówki, ciasto z kolcora, ślem. Wszystko, co tylko potrafisz. Ja głodny. Tylko szybko. Już się robi, papo Smurfie. Znajdź poetę. Powiedz, żeby poczytał pasibrzuchowi. Wracam do robienia eliksiru. Pasibrzuch głodny. Prezent dla pasibrzucha? Tak, to niespodzianka. Dobre, ale za bardzo pikantne. Jeszcze kilka składników i gotowe. Pasibrzuch głodny. Choćbym miał szukać 1000 lat, i tak znajdę wioskę. Słyszysz, klakierku? Słyszę, słyszę. Gotowe, panie pasibrzuchu. Mam pyszności. Przygotowałem specjalny placek z pieczarkami, szparagi na zimno, smerfowe trufle gotowane w miodzie. Dobre! Świeże smerfojagody pokryte. Dalej głodny! Gdzie smerfowa zupa? Zupa? Od ust sobie odjąłem, a ty chcesz zupy! Nie kopać pasi brzucha! Chcę zupy! Już podaję, panie pasibrzuchu! Ach, zbliżamy się do wioski! Czuję to, klakierku! Teraz dosmerfować trochę miodu? Ja głodny! Ach, w tych warunkach nigdy nie skończę! Ja chcę zupy! Posłuchaj, pasibrzuchu, będziesz musiał... Papo Smurfie, nic cię nie boli? Nie, nic oprócz poślaczka. A jeśli chcesz, to go porządnie wysmerfuję. Co my teraz zrobimy, papo Smurfie? Możemy zrobić tylko jedno. Ugotować zupę a la Smurf. No tak, znowu nie mogę trafić. Chyba musiałem źle skręcić, klakierku. No chyba tak. Oto nasz plan. Kiedy woda zacznie się gotować, wskoczycie do garnka i... Wracajcie! Nie bójcie się, głuptasy. Ten eliksir ochroni was przed wrzątkiem. Chcę zupy! Wystarczy? Chodźcie! Gdzie zupa pasibrzucha? Już podaję, panie pasibrzuchu. Najpierw muszę zagotować wodę. Zupa la Smurf ma być dobra, bo pasibrzuch rozniesie wioskę. Sól, liście jaurowe, marchewki, cebulę, no i 5 zdrowych smurfów. Są zdrowi ochotnicy? Ja pierwszy, papo Smurfie. I ja! I ja też. Nie cierpię być ochotnikiem. Bardzo dobrze, dzielne smurfy, wskakujcie. Miam, miam. O, woda jest idealna. Zupa gotowa. Nie, nie, jeszcze chwileczkę. Czas zabrać smurfy z garnka. Panie pasibrzuchu, woda się nie gotuje. Potrzeba więcej drewna na opał. Drewno? Wiesz, takie wysokie i brązowe w lesie. A skoro jesteś wielki i silny, przynieś... O, pasibrzuch przyniesie drewno. Szybko wychodźcie. Osiłku, ubrania. Gotowe. Zawołaj pasibrzucha, smerfetko. Więcej drewna. No i jak ci smakuje? Za dużo soli. Wszystko na nic, klakier.
Nigdy nie znajdziemy wioski Smurfów. Możemy tak Pomoc! Pasi brzuch chory! To pasi brzuch. Jest tam! Widzisz? I jest wioska! Och! O, zbyt piękne, żeby było prawdziwe! Ale się udało! Co się stało? Pasi brzuch brzydki! Nie martw się, to normalne! Co? Naprawdę, po zjedzeniu zupy a la Smurf zawsze tak jest. Gargamel ci nie mówił? Nie! Aha, mam was, wy wstrętne Smurfy! O wilku mowa? Smurfy, Smurfy! Wszystkie do jedzenia! Łapie klakier! Ja! To Gargamel! Smurfuj się, kto może! Uciekać szybko! Gargamel! Powiedziałeś, żeby zjeść smurfową zupę! Poproś Gargamela o antidotum, które przywróci ci dawną postać. A przy okazji mógłbyś pogonić tego złośliwego kota. Kocie mięso? Z tych zrobię smurf kebaby, z tych gulasz, a te do pasztetu. Jednego zachowam dla ciebie, klakierku. Klakier, klakierku, au! O, to ty, pasi brzuchu. No, ale się zmieniłeś, słowo daję. Nie powiem, że na gorsze. Właściwie naprawdę wyglądasz tak. Pasi brzuch brzydki, zrób antydatek. A antydatek? Nie mam o tym zielonego pojęcia. Zrozum, ja... Kazałeś pasi brzuchowi jeść zupę a la Smurf. Nie, ale ja przecież... Spraw, żeby pasi brzuch znów był ładny. Ale ja nie wiem, co to za antydatek, a antidotum. On to wie. Zrób antydatek. Nie, ja nie potrafię. To nieprawda! Wrzucę cię do lasu! Zrobię antidotum! Tak! Tak, oczywiście, no ale wszystko jest u mnie w domu. Nie znam drogi powrotnej, a może Smurfy narysują mi ładną mapę? Taką prostą, bardzo ładną, która by prowadziła z ich wioski do mojej posiadłości. Zrobić mapę? Och, to takie proste. Przy wielkim dębie trzeba skręcić w lewo. Ach, jej! Przecież ja chciałem tylko pomóc. Daj mi chwilę, wysmerwuję coś. Całkiem proste. Obok wielkiego dębu trzeba skręcić w lewo, potem iść ścieżką. Zaraz, skręciliśmy w lewo, a potem... Nie, w lewo? A może poszliśmy prosto? Może prosto! Gdzie antydatek? Pasi brzuch jest zły! A kiedy pasi brzuch jest zły, pasi brzuch łamie krzesła! Co się tak gorączkujesz? Już prawie gotowe! Co powiedział? Że już jest prawie gotowe! Gotowe! Czy zadziała? Oczywiście! Abrakadabra! Do licha. Spróbuję jeszcze raz. Pasi brzuch bardzo zły. Bądź cierpliwy. Tym razem się uda. Zobaczymy. Teraz pasi brzuch okropnie zły. Nie, teraz się uda. Obiecuję. Abrakadabra. Teraz hokus pokus, hokus pokus! Pasi brzuch nie cierpi, Gargamela! Ja też! Myślę, że pasi brzuch ma już dosyć. Teraz, Gargamelu, pasi brzuch ciebie zje! Zaczekaj, panie pasi brzuchu. Proszę, to pana wyleczy. Thank you.
nie martw się, papa Smurf zawsze ma rację. Patrzcie, pasi brzuch znów ładny. Ale co to było? Jak to co? Liść kolcorośla. Liść kolcorośla? Niemożliwe! Pasi brzuch nadal głodny. Wynośmy się stąd. Nie, ja ci nie będę smakował. Jestem za słony. Może przekąsić kilka smerfów, co? A co powiesz na kota? Żadnych smerfów, żadnego kota. Chcę Gargamela. Ja głodny. Ciekawe, jak smakuje zupa a la Gargamel. Ach, fuch, na pewno jest tłusta. Dobra robota, pracusiu. Ruszaj się szybciej. Marudo, smerfujesz za wolno. Nie cierpię ważniaka. Osiłku, złamiesz kręgosłup. Zaczekaj. Wejdę na górę. Widzę, że nie znasz starego dobrego powiedzonka o smerfie siedzącym po złej stronie gałęzi. Pomyśl, zanim coś smerfniesz. Co się stanie, kiedy odsmerfujesz gałąź? Piłuj z drugiej strony, jasne? Teraz lepiej? Tak, teraz możesz piłować bezpiecznie. Masz szczęście, że akurat tędy smerfowałem. Jasne, że mam, stary. Mam nadzieję, że to będzie dla ciebie nauczka. Uważaj! Ruszać się, wszystkie kłody razem i ułożyć ciasno. Nie wolno czekać do ostatniej chwili. Śmiechu, bardzo nieładnie tak smerfować przy pracy. Powiem o tym wszystkim papie Smurfowi i będziesz miał karę. Ach, papo Smurfie, gdzie jesteś? Dokuczają mi. Szczypta korzenia mandragory jako smerfalizator? Jest. Teraz sprawdzimy, czy nawóz działa. Dalej leniwa stokrotko. Rośnie, dobrze. Udało się. Mam kwiatową moc. Ojej, co się dzieje? Musiałem popełnić jakiś błąd. Tak, dodałem odrobinę za dużo. Smurfożerna roślina! Gryziesz rękę, która cię podlewała? Masz! Trzymaj swoje pnącza z dala ode mnie! Na pomoc! Na pomoc! Na pomoc! Na pomoc! Na pomoc! O, to papa Smurf! Papo Smurfie! Szybko! Proszę, nie mogę oddychać! Puść papę Smurfa, zwariowana stokrotko! Na pomoc! Osiłku, zniszcz najpierw korzeń! Robi się, papo Smurfie! Jesteś cały, papo Smurfie? Tak, wynalazłem bardzo niebezpieczny nawóz. Nie mogę nic zmienić. Zabierzcie go na pustynię za lasem i zakopcie głęboko w ziemi. Dobrze, papo Smurfie. Chodź, śpiochu! Oh!
Do pustyni jeszcze strasznie daleko. Zmęczyłem się, bolą mnie nogi, a łopata jest coraz cięższa. Może zatrzymamy się na drzemkę? Hej, zobacz tylko. Wąwóz i co z tego? Jest dużo bliżej niż pustynia. Tak! Czekaj, papa Smurf kazał zasmurfować pod ziemią. A gdzie będzie dalej pod ziemię niż tutaj? Wiesz, chyba masz rację. Rzucam! Zostań tu na zawsze! Teraz już będzie smurfny spokój. Tak, jak tylko wrócimy do wioski, od razu pójdę do łóżka. Okropna sprawa. Tak mi głupio, że nie mogę spać. Osiłek chyba miał rację. Trzeba było zasmerfować ten nawóz na pustyni, jak kazał papa Smurf. Może Osiłek będzie wiedział, co robić? Co? Co to? O? Co tu się dzieje? Lepiej pójdę do domu. Co? Co to? Kto tam? Hej, kto mi przerwał piękny sen? Co to za hałas? Cierpię hałasu. To wcale nie moja trąbka. Skąd to zamieszanie? Papa Smurf mówi, że hałas w nocy zakłóca wypoczynek i wszystkie smurfy... Co to za zgiełk? Czy komuś coś się stało? Mnie, papo Smurfie. Najpierw było mach-mach, potem... I zobaczyłem wielki cień i coś głośno zasmurfowało. Nie rozumiem. Papo Smurfie, całe jedzenie wysmurfowane, a spiżarnia jest zrujnowana. Spiżarnia? Och, co za straszny widok! Papo Smurfie, zobacz! Ślady ptaka? Ten ptak to prawdziwy potwór. Olbrzymi ptak zjadł nasze jedzenie. Wszystkie kasztany, żołędzie i kolcorośle. Przepyszny miód. Na Smurfa mam nadzieję, że nie zniszczył mostu. Żywność jest tylko na drugim brzegu rzeki. Chodźmy, trzeba sprawdzić most. Nie cierpię sprawdzać mostów. O, wygląda na to, że jest cały. Kiedy bierzemy się za szukanie jedzenia? Bo już ciemno. Jej, jaki straszliwy ptak! Skąd się tu wziął? Nie cierpię straszliwych ptaków. Ojej, uwaga! Jest coraz bliżej! Ojej! Co się dzieje? Na pomoc! Smurfuję! Nie cierpię spadać! Uciekajmy wszyscy do wioski! Uwaga! Tędy! Znam klinówkę! Ale szybko! Szybko! Zbliż się, pierzastogłowy potworze! Nie cierpię ciemności. Och, jakie to straszne! Co my teraz zrobimy? Przechytrzymy go! Za mną! Ty jesteś mądry, papo Smurfie. Kiedy jesteś w pobliżu, nigdy się nie boisz.
wszystkie smerfy na główny plac. Zawołałem was, bo jesteśmy w niebezpieczeństwie. Musimy wysmerfować sposób, żeby obronić się przed smerfożernym ptakiem. Nie cierpię nie cierpię ptaka. Smerfożerny? Przypomina mi roślinę, która zaatakowała mnie w laboratorium. Mówiłem ci, że trzeba było zasmerfować na pustyni. Tak, ale ty... Posiłku? Śpiochu? Tak, papo Smurfie. Zakopaliście miksturę nawożącą na pustyni, jak wam kazałem? No, śpioch, no więc szczerze mówiąc, to ja nie... Smurfnęliśmy ją do wąwozu, papo Smurfie. Do wąwozu? Jak mogliście nie posłuchać mnie w tak ważnej sprawie? Zawsze trzeba słuchać poleceń papy Smurfa, bo on najlepiej wie... Kryć się! Szybko, uciekać, Widzicie, co się dzieje, kiedy nie słuchacie poleceń papy Smurfa? Smurfujecie sobie najróżniejsze kłopoty na głowę. Już, zobaczymy, czy ptak przedostanie się przez drzwi. No, wiedziałem, że przez drzwi nie przejdzie. O pomoc, szybko! Ojej! Hej, ptaszysko! Mam dla ciebie prezent! Ej! Nie wolno tak postępować z prezentem! To nie jest śmieszne! Smurfy, ukryjcie się w lesie, szybko! Dobra kryjówka. Za mną znamy miejsce, gdzie będziemy bezpieczni. Uciekaj stąd, pierzastogłowy potworze! Papo Smurfie, wstrętne ptaszysko odleciało. I dobrze. Musimy zwołać pozostałe Smurfy. Raz, dwa, trzy. Smurfy! Hej, hej, Smurfy! To tylko piórek. Na Smurfa przekażemy przez niego wiadomość. No już, powodzenia, piórek. I uważaj na ptaszysko! Widzisz gdzieś tego straszliwego ptaka? Nie cierpię ptaka! Słyszycie? Co to? To ten straszliwy ptak! Czuję to w moim... W sercu? Skądże? Ja się wcale nie boję. Nigdy niczego się nie boję. To tylko ten... Straszliwy ptak! Straszliwy ptak! To piórek! Piórek? A, co to za napis? Smurfy, przyjdźcie do starej wieży. Oczywiście dobrze wiedziałem, że to piórek i tylko... To wiadomość od papy Smurfa. Musimy wszystkich zwołać. Smurfy! To jest smurfetko? To jest papa Smurf. Słyszeliście? Ale gdzie... W starej wieży, chodźcie! Nie cierpię starej wieży. Papo Smurfie, idą nasi. No. I inni też się zbliżają. Ptaszysku! Nie ma szans! O,
No, nie tak szybko, kochany ptaszku. Co nagle, to po diable, tak, tak. Biedny ważniak. Niech żyje Piórek! Hurra! Niech żyje! Skończcie te wiwaty! Musimy wymyślić sposób, jak pozbyć się ptaka. Już. Wszystko gotowe, Papo Smurfie. Na Smurfa, pracusiu, niezły pomysł. Jest tam! Co? Kiedy? Gdzie? Uwaga! Gotowi? Cel? Ognia! Ognia! Nie, Ciamajdo, ten kamień jest za mały. Papa Smurf powiedział, żeby poruszyć niebo i ziemię. Papa Smurf zawsze mówi... Trzeba by smurfować coś innego. Mam! Nie, to się nie nadaje. Nie nadaje. Mam! Nie, to też na nic. Też na nic. Już wiem! Trochu posiłku, pamiętacie, gdzie wyrzuciliście butelkę z nawozem? Jasne, Papo Smurfie. Dobrze, pójdziemy tam. Wyruszymy po zmroku. Uważaj, Papo Smurfie. Musimy wrócić przed świtem, zanim ptak się obudzi. Daleko jeszcze? Niedaleko. Daleko jeszcze? Niedaleko. Daleko jeszcze? Tak, daleko. Butelka wylądowała w połowie drogi, Papo Smurfie. Bierzmy się do roboty, wkrótce świt. Już widzę pojemnik z miksturą. Jeszcze trochę zostało. I co teraz zrobisz, Papo Smurfie? Zmienię właściwości mikstury i przywrócę ptaszysku jego dawną postać. Mam nadzieję. Tak się boję, że nie dam rady. Tak, już prawie świt. Więc biegnijcie szybciej. A już jesteśmy blisko. Musi się udać. Nie dam rady. Koniec, już zaraz będzie po nas. Spójrz na to z lepszej strony, będziesz miał na sen całą wieczność. Mam już tego dość. Murphy, otwórz się okno. Ej, tutaj. Ale było smurfnie niebezpiecznie. Tak, nie będę mógł spać przez tydzień. Pracusiu, czy niespodzianka dla ptaka jest już przygotowana? Wszystko gotowe, Papo Smurfie. Więc wysmurfujcie katapultę, a ja odwrócę działanie mikstury. Uwaga na gotowi! Pal! Ha ha ha!
ptaszysko! Och, co teraz zrobimy z tym straszliwym ptakiem, papa? Nakarmię go miksturą o odwróconym działaniu. Trzymajcie kciuki! Osiłku, na mój sygnał daj ptaszysku mocnego kopa. Sam wiesz gdzie. Łasuchu, odwiąż mu dziób. Gotowi? Smerfuj, Osiłku! Smerfuj! Co? Kto? Gdzie? Kiedy? Tak, tak, słyszałem. Idź smerfować gdzie indziej, dobra? Jestem zajęty. A papa Smerf odwrócił działanie mikstury i zmniejszył ptaszysko do normalnego wymiaru. Genialny pomysł. Oczywiście ja też tak myślałem. Ten wstrętny ptak już nie będzie nam dokuczał nigdy. Ach! Uważaj, jak kto zaczyna, tak kończy. Przez całe życie szukam zaginionego skarbu starożytnych troli. No i co z tego mam? Nic, tylko zmęczone nogi i zużyty wykrywacz skarbów. Mam już dość tego bezwartościowego grata! Co to? Aaaa! Czekaj, zwolnij, stój! Aaaa! Nie tak szybko! Nie do wiary! Zaginiony skarb starożytnych troli! Nareszcie jest mój! Wszystko jest moje! Stój, nędzny intruzie! Kim jesteś? Jestem duchem starożytnych troli, a ty jesteś złym gnomem. Nikt nie jest idealny. Zamilcz, głupcze. Nikt nie może rościć sobie prawa do porzuconego skarbu, póki nie udowodni, że jest tego wart. Ja jestem tego wart. Jestem. Więc udowodnij. Zmierz się z niebezpieczeństwem straszliwej kotliny i przynieś stamtąd trzy rzeczy. Pióro Wielkiego Sępa, ogień z wulkanu i legendarny niebieski diament z mroźnej jaskini. Nie, to niemożliwe. Jest jeszcze inny sposób, ciekawszy. Musisz przekonać piękną pannę o czystym sercu, żeby cię poślubiła. Ale to także jest niemożliwe. Wiem, ale co rzekłem? Rzekłem! Zaczekaj! Otwieraj! Daj mi szansę! Hej! Ups! Hasło? Kolco rośl... Spokój, Smerfy! Jak wiecie, zbliżają się urodziny papy Smerfa i musimy się zastanowić, jak je uczcić. Cisza! Nie wszyscy razem! Zróbmy konkurs piękności. Nie cierpię konkursów piękności. A może konkurs jedzenia ciastek? Nie cierpię ciastek. A może imprezę piżamową? Nie cierpię imprez. A może serenady? Nie cierpię wrzasków! Ach, już wiem!
zbierzemy się razem i zrobimy jedno wielkie przedstawienie. Tak, i wtedy każdy może smerfować, co zechce. Utrzymamy wszystko w tajemnicy i zrobimy papie niespodziankę. A więc wszystko ustalone. Jutro rano zaczynamy próby. Próby? A po co nam jakieś głupie próby? Praktyka czyni mistrza, smerfetko. Praktyka czyni nudziarza. Dobra, smerfy. Wszyscy gotowi? Zaczynamy próbę. Gramy! Dlaczego kurczak smerfnął przez drogę? Bo kura go pogoniła. A teraz wielki łasuch! Łasuchu, co jest? Denerwujesz się? Nie, nie jestem głodny. Smerfetko, akurat zdążyłaś na próbę naszego układu tanecznego. Ach, nie pleć głupstw. Próby są dobre dla maluchów. Ależ, Smerfetko, jeśli nie będziemy ćwiczyć, nie zrobimy przedstawienia. No wiesz, pracusiu, każdy potrafi smerfnie tańczyć. Patrz. Muzyka, proszę. Teraz rozumiesz, Smerfetko, trzeba ćwiczyć i już. Właśnie, że nie. To była tylko rozgrzewka. Dobra, Smerfy, jeszcze raz. Głupio wam teraz, chłopcy? Jeszcze zobaczycie. Pokażę wam, że jestem gwiazdą. Musi być jakiś łatwiejszy sposób, żeby zatańczyć bez tego głupiego ćwiczenia. Niech sami sobie ćwiczą. A ja nie będę. Piękna panna o czystym sercu. Rozchmurz się, moja droga, ja ci pomogę. Ach, gnom. Ale nie jakiś zwykły gnom. Sprawię, że spełnią się twoje marzenia. Och, boska, smerf tancerko! Co ty mówisz? To prawda, patrz! W tych magicznych bucikach będziesz najlepszą tancerką w całej wiosce. A najważniejsze, bez potrzeby ćwiczenia. No dalej, spróbuj! Ach, umiem tańczyć! Jak bogini! Och, jak mam ci dziękować! O, nie dziękuj mi, moja droga. Kiedyś poproszę cię o przysługę. Och, tak. Możesz na mnie liczyć. Dobrze. Au revoir, piękna panno. I pamiętaj, nie ma to jak magiczne buciki. Och, teraz im pokażę. Będę najwspanialszą smurf tancerką wszechczasów. Osiłku! Osiłku, już mogę tańczyć. Niestety, Smerfetko, próba się skończyła. Daj spokój z próbą, zobacz tylko. Narodziny gwiazdy! Ojeju, Smerfetko, ale musiałaś dużo ćwiczyć. Ćwiczyć? Nie, kiedy się ma talent, to się go ma. La, la, didam, didam, didam. Ach, powaliłam ich na kolana. Och, będę najwspanialsza, czuję to w nogach. Dzień dobry, piękna panienko. Przyszedł czas odwdzięczyć się za przysługę. Ach, jasne, co tylko chcesz. No, no, to dobrze, bo chcę teraz twojej ręki. Mojej ręki? Małżeństwa. Małżeństwa? Mama. Obiecałaś, a umowa to umowa, moja droga. O, co? Tylko nie to, nie zmusisz mnie. Bardzo głupiego i teraz mam wielkie kłopoty. Jakie kłopoty, Smerfetko? Naprawdę, wcale nie
jestem wielką smerfdancerką, za jaką mnie macie. Wszystko przez te magiczne buciki. Dostałam je od gnoma, a teraz on powiedział, że mam mu oddać przysługę i go poślubić. Nie martw się, smerfetko, zajmę się nim. Smerfetko, nie możemy się spóźnić na nasz ślub. Ona nigdzie nie pójdzie. Tak, lepiej idź sobie, jeśli nie chcesz mieć kłopotów. Nie będzie żadnych kłopotów. Po co jakieś kłopoty? Na pomoc! Ratunku, nie mogę się zatrzymać! Chodź, skacząca panno młoda. Puśćcie mnie na pomoc! Smerfetko! Musimy powiedzieć papie Smerfowi. Szybko! Jutro są moje urodziny, a Smerfy się tym nie interesują. Wygląda na to, że ja już w ogóle się nie liczę. Papo Smerfie! Papo Smerfie! A, wiedziałem, że będą pamiętać o mnie. Papo Smerfie! Papo Smerfie! Gdzie jesteś? Co się dzieje? Tutaj. Ach, papo Smerfie, musimy się śpieszyć. Smerfetka została porwana. Przez złego gnoma. Co? Chcieliśmy go złapać, ale był dla nas za szybki. W takim razie pójdziemy jego śladem. Nie cierpieć. Jesteśmy. To zamek gnoma i jest smerfetka. Ej, patrzcie, ale strażnie. Uważajcie, spróbujemy przepłynąć przez fosę na pniu. Chyba będziemy musieli znaleźć inny sposób. Ja mam niezły pomysł. Och, jaka szkoda, że nie ćwiczyłam. Po co szukałam łatwego sposobu? Och, już nigdy nie zobaczę moich smerfów. A jak wrócę, muszę jeszcze poćwiczyć. Osiłku, udało się? Udało się! Ura! Trzymajcie się, smerfy! Będzie ze mnie uroczy pan młody, prawda? Wypuść nas, słyszysz? Postaw nas! Co to? Grupka małych smerfów chce mi popsuć wesele? Puść mnie! Ja mu zaraz dam! Gnomie, rozkazuję ci uwolnić smerfetkę! Ha! Podaj mi choć jeden powód! Bo my ją kochamy, a ty nie! Prawda, święta prawda. Zgoda z dobroci mojego serca. Dam wam, smerfy, jedną szansę na uratowanie smerfetki. Musicie pójść do straszliwej kotliny i przynieść trzy rzeczy. Pióro wielkiego sępa, ogień z czynnego wulkanu i niebieski diament z lodowej jaskini. Wielkie mi rzeczy. Moi przyjaciele wskażą wam drogę. Wrócicie jutro przed wschodem słońca, albo smerfetka zostanie panną młodą. Bon voyage! Chodź, moja niebieska panno młoda, świętujemy! Pożegnaj się ze swoimi smerfami, bo już nigdy nie opuszczą straszliwej kotliny. No już! Uciekajcie, potwory! My się was nie boimy! I teraz już wiem, czemu ta kotlina nazywa się straszliwą. Mamy czas tylko do wschodu słońca. Rozdzielmy się na trzy grupy. Osiłku, zabierz jedną grupę i idź po piórosem. Tak, jest! Pracusiu, twoja grupa musi zdobyć ogień z wulkanu. Tak, papo Smerfie! A wy trzej chodźcie za mną, poszukamy niebieskiego diamentu. Tak, papo Smerfie!
musimy podziękować papie Smurfowi za to, że dał nam najłatwiejsze zadanie. Bo co w tym trudnego, żeby zabrać ptakowi pióro? Zresztą kto wie? Nigdy nie zdobędziemy pióra tego potwora! Nie martwcie się, mam dobry plan! W gnieździe na pewno leży dużo piór. Wdrapiemy się tam i weźmiemy je. Zobaczcie, to jest dużo łatwiejsze niż sądziłem. Jak mówi papa Smurf, nie ma się czego bać, jeśli dwa razy pomyślisz, zanim skoczysz. Oho, tutaj jest mnóstwo piór, ale wszystkie mają właścicieli. Oj, na pomoc! Na pomoc! Zostaw mnie! Puść mnie! O nie, trzymaj mnie! Trzymaj! Czemajdo! O nie! Ratunku! Jesteśmy na miejscu i żadnych problemów. No wiesz, zobacz, co się dzieje z moją cerą przez ten okropny żar. Tak, mam złe przeczucie. Pogrążamy się w kłopotach. O, tere, tere, łasuchu. Czasem masz zbyt bujną wyobraźnię. Ratunku! Łasuchu! Na pomoc! No, Smurfy, niebieski diament jest ukryty w tej jaskini. Jak to cicho? No, nie wygląda, żeby było się czego bać. A ja właśnie tego się boję. Nie cierpię bać się. Marudo, stój! Od tej chwili ja idę przodem. Ratunku! Niech mi ktoś pomoże! Czemajdo! Smurfuj z całych sił! Złap się tego pnia! Mam pień, ale gdzie są hamulce? Tylko się nie przejmuj! Ja będę martwił się za nas obu! Ciągnąć! Wszyscy ciągnąć! Przecież on zaraz wybuchnie! A Smurfetka wyjdzie za mąż, jeśli nie zapalimy pochodni na czas! Dobra, bliżej! Bardzo dobrze, ostrożnie! Jeszcze trochę! Mam! Szybko, szybko! Smurfujcie mnie! Smurfujcie do góry! Ależ to zimno! Ja chcę do domu! Zaraz! Patrzcie! Niebieski diament! Znaleźliśmy go! Co? Nie! Ojej! Uwaga! Papo Smurfie! On jest bardzo mądry! Dobra, dobra, ptaku, wygrałeś! Masz tu prezent! Trzymaj! Mamy pióro, hurra! Mamy! Smurfujmy stąd, póki jeszcze można smurfować! A wulkan zaraz wybuchnie! Trzymaj się, marzycielu, pomoc jest blisko. Nie cierpię zimnych, lodowych, bezdennych dołów. Złap Marudę za nogę.
Wulkan już wybuchł. Biegiem, Smurfy, biegiem! Wracajmy do wyjścia ze straszliwej kotliny. Mamy pióra! Mamy ogień! A gdzie niebieski diament? O, i papa Smurf? Nie mamy pojęcia. I okropnie się martwimy. Nie cierpię się martwić. No i co wy tak smurfujecie? Musimy zapobiec ślubowi. Papa Smurfie, ty żyjesz! Wschód słońca. Smurfy zawiodły niestety. Przyszedł czas, żeby ogłosić nas gnomem i żoną. Stój! Oto rzeczy, których żądałeś. He, udało się. Niesamowite. Dawaj. Czekaj, najpierw uwolnij smurfetkę. Chcesz mi rozkazywać? Hej, gargulce, odbierzcie prezenty ślubne i wyrzućcie tych szkodników z mojego królestwa. Stójcie! Zostaw moich przyjaciół w spokoju. Niezły smurftaniec, smurfetko. Chodźcie, smurfy, damy im przedstawienie, jakiego nigdy nie zapomną. Takie przedstawienie. Zatrzymać ich, ruszać się, jaszczury. Strasznie mocno się trzyma. Wiem, ale proszę, spróbuj jeszcze, papo Smurfie. Dość już tych przepychanek. Mam prezenciki oraz smurfetkę. Ach, na pomoc! Ratuj mnie! Nie mogę się zatrzymać! A wkrótce skarb starożytnych troli także będzie mój. Smurfetko! Ojeju, i co teraz będzie? Zaraz coś znajdę, Ciamajdo. Aha, mam. Magiczne, tańczące buciki. Smurfetka jest słodka, a gnom to jej wróg. Niech buty do tańca zeskoczą jej z nóg. Co jest? Ktoś odczynił mój urok. A teraz ruch należy do mnie. Smurfarama frammazam. Wstać! Zabierzcie buty! Na pomoc! Wstać! Na pomoc! Puśćcie mnie, wy wredne jaszczury! Cóż, papo Smurfie, nie tak chcieliśmy uczcić twoje urodziny, ale miłego wieczoru! Teraz już wiem! Jeśli naprawdę chcesz coś robić dobrze, musisz dużo ćwiczyć! Smurfetko, masz rację! I powiem więcej, oni też muszą jeszcze dużo ćwiczyć. Zostawcie mnie, puśćcie, odczepcie się ode mnie. Rycerze Okrągłego Stołu byli szlachetni i najdzielniejsi ze wszystkich. Napisałem nawet odę do rycerza. Och, rycerzu odważny, zawsze rozważny, jesteś taki... Gdybym nie był smurfem, byłbym najwspanialszym rycerzem. A co złego jest w byciu smurfem? O, nic, ale czy widziałaś smurfa rycerza? Nie cierpię rycerzy i gadania. Ocaliłbym wszystkie księżniczki, zwyciężyłbym każdego smoka, a także... O, patrzcie! Pali się most na smurfowej rzece. Zabrał! Nie cierpię pożarów. Straszne, powiem papie Smurfowi. Posiłku, Smurf mi więcej wody na duże drzewo. Ciamajdo, pali się po lewej stronie.
po lewej? Po lewej, Ciamajdo, po lewej! A, po lewej! To nie było śmieszne! Szybciej, szybciej! Dajcie więcej wody! Smerfuj ważniaku! Niekielkie pożarów! Super! Szybciej! Więcej się dalej! Jeszcze tutaj! Podaj jeszcze jedno! Dalej! Ojej, ale to był pożar. Jestem tak zmęczony, że... Co było przyczyną tego straszliwego pożaru? Nie wiem, Smerfetko. Cieszę się tylko, że pożar nie dotarł do wioski. Alarm przeciwpożarowy. Wioski, szybko! Pracusiu, Osiłku, sprowadźcie wóz strażacki. Pozostali niech się ustawią przy studni. Ojeju! Dziękuję, Ciamajdro, że ugasiłeś moją brodę. O? A, tak! Nie ma sprawy, Paposmerfie! O! O! Moje chemikalia, moje książki! Uważaj, Paposmerfie! Na Smerfa! Kto spowodował te pożary? Kimkolwiek on jest, zaraz dam mu porządny wycisk! Niech ty... Smerfie, Smerfie, chodź szybko! Zobacz, co znalazłem! Co to może być? Zupełnie świeże ślady smoka! Ślady smoka? W każdej chwili może wrócić! Musimy zwołać nadzwyczajny wiec! Tylko tyle zdołałem uratować z mojego laboratorium. O, bez moich eliksirów i formuł nasza wioska ma słabe szanse na obronę przed smokiem. Dlatego trzeba zacząć się zbroić. Papo Smerfie, potrzeba nam rycerza, który będzie nas bronił. Tak, poeto, ale nie znam żadnych rycerzy, którzy zechcą bronić naszej wioski. Mówisz poważnie, Osiłku? Jak najbardziej, he? Może mi ktoś powie, na co czekamy? Muszę koniecznie poprawić urodę. Co tu się dzieje? Nie cierpię czekać. Osiłek powiedział, że mamy tu czekać, bo to bardzo ważne. Panie i panowie, przedstawiam wszystkim zebranym rycerza Osiłka. Osiłku, co ty wyprawiasz? Mam zamiar zabić smoka, Smerfetko. Zabić smoka? Zabić smoka? Osiłku, w głowie ci się posmerfowało. Nie możesz walczyć z wielkim, strasznym smokiem. To on nie może walczyć ze mną. Ale fajny kawał, prawda, Osiłku? Powiedz, że... że to żart. To żaden żart. Mam zamiar uratować wioskę przed smokiem. Uważaj na siebie! Do widzenia, powodzenia! I pamiętajcie, ani słowa papie Smerfowi! Ale jak mam znaleźć smoka? Pewnie usłyszał, że nadchodzę i się przestraszy. Właściwie może nie słyszał, że nadchodzę. Uwaga, panie smoku! Posiłek się zbliża! Dobra, Osiłku, zobaczymy, jaki jesteś dzielny. Smerfuj się, Osiłku. Jesteś tylko małym smerfem. Niewiele większym od jabłka. Niebieskim smerfem. Nigdy nie będziesz prawdziwym rycerzem. Kiedy wrócę do wioski, wszystkie smerfy będą się śmiały. O, niech mnie smerf! O, co to? Rycerz? Prawdziwy rycerz! Ciekawe, czy obroniłby wioskę. Jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić. W
wciąż mnie ścigają. Muszę się dobrze ukryć. Nie mam za co kupić sobie kawałka kiełbasy. A co ja bym dał za porządny posiłek i duży kufel grogu? Przepraszam, panie rycerzu. Kto tam? Pokaż się! To ja, Smurf Osiłek. O, niech mnie, gadająca mysz! Nie jestem myszą, jestem Smurfem. Smurfem? Jesteś tu sam? Tak, panie. To dobrze! Aha. Jest pan prawdziwym rycerzem? No jasne, jestem Sir Lancelot, rycerz Okrągłego Stołu. Rycerz Okrągłego Stołu? Tak, w rzeczy samej. O, a więc nie będziesz zainteresowany pracą? Zależy, jaką pracą, przyjacielu. No, ochroną wioski. Czy ta wioska jest dobrze ukryta? O, tak, panie. Nikt nie potrafi znaleźć naszej wioski. A co z jedzeniem i z piciem? Ile tylko zechcesz. A więc zgoda, Smurfie. O, dziękuję, Sir Lancelocie, dziękuję. Śpiochu, czy papa Smurf ci nie mówił? Papa Smurfie, papa Smurfie! Smurfy, to jest Sir Lancelot, rycerz Okrągłego Stołu. Obroni naszą wioskę przed smokiem. Hurra! Przed smokiem? Nie wspominałeś o żadnym smoku. O, wiesz, panie, to tylko zwykły smok ziejący ogniem. Żaden problem dla ciebie. Żaden problem! Och, babo Smurfie, czyż on nie jest Abso Smurf niecudowny? Cześć, łasuchu, co robisz? Przepyszne ciasta, od których ślinka cieknie. Och, mógłbyś mi dać jeden torcik? Chciałabym go podarować pewnemu rycerzowi. Niestety, Smurfetko, wszystkie są dla Sir Lancelota. On jest najsmurfniejszy. Cześć, poeto. Co robisz? Tworzę, Smurfetko, tworzę. Ach, mógłbyś mi wyświadczyć przysługę i napisać wiersz dla Sir Lancelota? Och, nie. Już zacząłem wiersz. Ma tytuł Oda do rycerza. O, rycerzu. No i jak, Sir Lancelocie? Lepiej być nie może, mój mały. Pracuś, nazywam się Pracuś. Czy mogę jeszcze coś dla pana zrobić? Jasne. Wyklep wszystkie wgniecenia w mojej zbroi. Hej, Pracusiu, na Smurfa, co ty wyrabiasz? Sir Lancelot prosił, żebym wyklepał jego zbroję. A mnie, żebym ją wypolerował. Wyklepanie wgnieceń jest ważniejsze. Hej, Pracusiu, przestań! Przestań, Pracusiu! Moje ciasta! Moje przepiękne ciasta! Szczerze mówiąc, może jutro będzie lepszy dzień na polowanie na smoka. Jestem jeszcze zmęczony po podróży. Ale to samo mówiłeś wczoraj, Sir Lancelocie. No cóż, to była długa podróż. Pracusiu, posiłku, gdzie są wszystkie smurfy? A, chyba wiem, gdzie są. Ach, to dopiero jest życie. Kiedy będziesz walczył ze smokiem, Sir Lancelocie? Wkrótce, mały, wkrótce. Ale najpierw muszę dobrze odpocząć. Pokonanie smoka wymaga wielkiej siły i odwagi. Podejrzewam, że ten rycerz nie jest tym, za kogo się podaje. Proszę, panie rycerzu. Dla mnie? Co to jest? Niespodzianka. Sir Lancelocie, nie! Moja smurfo jagodowa niespodzianka! Wybacz mi, zgrywusie. Nie ma idealnych smurfów. Idźcie, idźcie stąd. Teraz chcę spać. Z
Zwołałem to zebranie, bo nasza wioska w każdej chwili może zostać zaatakowana przez smoka. Chciałbym porozmawiać o Sir Lancelocie. Uważam, że nie jest żadnym rycerzem, tylko zwykłym tchórzem i złodziejem. Ale... I w ogóle nie ma zamiaru walczyć ze smokiem. Ależ papo Smurfie! Zaraz, Osiłku, wysłuchaj mnie. Mam plan, dzięki któremu poznamy prawdę o Sir Lancelocie. Zbudujemy fałszywego smoka, który zaatakuje wioskę. Zobaczymy, co zrobi nasz rycerz i dowiemy się prawdy. Jutro z samego rana zaczynamy działać. Taki plan, a niech mnie. No, zobaczymy, kto będzie sprytniejszy. Osiłku, czy chciałbyś zostać moim giermkiem? Giermkiem rycerza? Tak. A to znaczy, że masz być dzielny, honorowy i zawsze mówić prawdę. Zawsze mówić prawdę? W przeciwnym razie nigdy nie będziesz rycerzem. Dobra, Ciamajdo, pociągnij za dźwignię po prawej stronie. Tak jest, pracusiu. Nie, nie, Ciamajdo, po prawej, mówię. Dobrze, pracusiu, dobrze. Wasz smok wygląda bardzo smerfnie. Trzeba go dobrze wypróbować. Jeszcze raz, Ciamajdo. Szpiochu, niech smok zaryczy. No, jak widzisz, papo Smurfie, muszę jeszcze dopracować kilka szczegółów, ale dziś po południu będzie gotowy. Bardzo dobrze, pracusiu. Bardzo dobrze, pracusiu. Cóż, jeśli smok znów się pojawi, damy sobie radę z Sir Lancelotem czy bez niego? Nie wiem, co mam zrobić. Papa Smurf kazał utrzymywać fałszywego smoka w tajemnicy, ale teraz jestem giermkiem rycerza i czuję, że powinienem... Powiedzieć Sir Lancelotowi? Tak! Osiłku, musisz słuchać, co mówi papa Smurf. On wie najlepiej. Tak, właściwie masz rację. No, trudno. Bardzo dobrze, Osiłku. Będzie z ciebie nie lada rycerz. Jesteś odważny, honorowy i zawsze mówisz prawdę. Nie, nieprawda, Sir Lancelocie. O, czyżby? To tajemnica. Nie mogę mówić o fałszywym smoku. Fałszywy smok, tak? Widzę, że chcecie mnie poddać próbie. Nie przejmuj się, drogi Osiłku, pójdzie mi jak spłatka. Szybciej, mały, szybciej, mam zabić smoka. Proszę, Sir Lancelocie. Jestem gotów. Sprowadźcie parszywego smoka. Ale nie zrobisz mu krzywdy, prawda? Krzywdę? Oczywiście, że nie. Chcę go tylko trochę przestraszyć i dać mu nauczkę. Są gotowi. Ważniaku, teraz ty. Nie martw się, papo Smurfie. Ja cię nie zawiodę. Możesz zawsze na mnie liczyć, papo Smurfie, bo ja zawsze mówię... Idź, ważniaku. Tak, papo Smurfie. Smurfetko, powiedz wszystkim, żeby byli gotowi i czekali na alarm. Tak, papo Smurfie. Mam nadzieję, że się nie mylę. Sir Lancelocie, Sir Lancelocie, smok nadchodzi! Co? Smok idzie. Musisz nas ocalić, Sir Lancelocie. Ach, co za nieszczęście! Ach, to straszne! Oczywiście, że was ocalę. Jak to? Naprawdę ocalisz? Osiłku, podaj mój miecz! Zaczekajcie tu, przyjaciele! Zabiję tego nikczemnego smoka! Hej, może on naprawdę jest rycerzem okrągłego stołu? Jakie może? Jest i już! Skręć w prawo, Ciamajdo! Już się robi! W prawo, Ciamajdo, w prawo! Tak, w prawo. Śpiochu, przygotuj się do ryku. Śpiochu! Co? A tak? Czy ognisty oddech jest gotowy? Żaden problem, patrz! Nie.
Dobry ryk, śpiochu! Jaki ryk? Czemu stoimy? Wpadliśmy na ogromne drzewo pokryte łuskami. Czym? A raczej na wielkiego pokrytego łuskami smoka! Smerwujmy stąd! Nadchodzą! Przygotować się! Ach, jak pięknie wyglądam! Uwaga, moje smerfy! Wiecie, co robić? Wiemy, wiemy. Bądźcie prawdziwi! Boję się! Smerfuj się, kto może! Cierpię, smoku! Napisałem odę do smoka! Nie, nie, zły smoku! Odejdź stąd! Na widok twych łusek robi mi się słabo! Czy ty nie przesadzasz, lalusiu? No chodź, nędzny jaszczurze! Twoje godziny są policzone! Czyżbym się mylił? Niemożliwe, przecież ja nigdy się nie mylę! Patrz, gdzie smerfujesz, pracusiu! Pracusiu, czy to ty? Papo Smerfie, to prawdziwy smok! Jak to się stało na smerfa? Uciekajmy! Uciekajcie, moje smerfy, to jest prawdziwy smok! Jak to? Smerfuj się, kto może! Posiłku! Ten smok jest prawdziwy! Papa Smerf powiedział! O nie, Sir Lancelot myśli, że fałszywy! Chodź, poznaj pana, tnędzny potworze! Sir Lancelocie, to nie jest fałszywy smok! On jest prawdziwy! Prawdziwy? Co ty mówisz? Uważaj! Ałaj! Prawdziwy! A niech to! Już mnie tu nie ma! A to dopiero! To żaden rycerz, tylko zwyczajny tchórz! Osiłku, uważaj! Osiłku! Nie martw się, smerfetko! Obronię cię! Gotowi, cel ognia! Masz, panie smoku, niespodzianka! Ty, muszę wyprowadzić go z wioski, bo wszystko zniszczy. Jesteś wielką kupą łusek, paskudny smoku! No, dalej, smerfnij mnie, jeśli możesz! Smerfetko, powiedz papie Smerfowi, żeby otworzył tamę! Dobrze, osiłku! No to koniec drogi, wielki potworze! Czas, żebyś ochłonął! Dzielny był z niego smerf. Osiłku, pasuje cię na rycerza smerfowego stołu. Na cześć rycerza Osiłka, hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Bye.
się wyszykować na wieczorny wypad za miastem. Pamiątka po mojej kochanej babci. Nie wiem, co bym zrobiła bez jego niezwykłej mocy. Jeszcze moja główna ozdoba. A teraz trochę perfum. Oda do zła. Gotowe? Och, gato, jaka ty jesteś piękna. Na swój widok tracę głowę. Och, na złe moce, ależ ohydna burza. Żadna szanująca się wiedźma nie chciałaby przegapić takiej cudownej nocy. Ach, ty paskudny sępie! Nieładnie oszukiwać ciocię Hogatę. O, gdyby jakiś słodki czarownik rozłożył przede mną pelerynę. Mój brzuch! Nie mogę uwierzyć, że sam to wszystko zjadł. A ja mogę. Weź łyżkę Echinosmerfusa. Otwórz buzię. Czuję się jeszcze gorzej. Nie martw się, łasuchu. Wynalazłem świetne urządzenie. Będzie ci wygodniej w łóżku. Tak za nisko? Podwyższyć? Już się robi. Żaden problem. Nic dziwnego, że jesteś chory, skoro leżysz na zimnej podłodze. Zawsze powtarzam, że lepiej zapobiegać chorobie, niż leczyć jej skutki. Nie jest aż tak chory, jak myślałem. Odpocznij, łasuchu, a ja ci poprawię poduszkę. Teraz lepiej? No, tak mnie boli głowa, że zapomniałem o brzuchu. Ach, ach. Nie cierpię, ach. Na pewno kwiatki poprawią nastrój łasuchowi. Ach, jaki ładny. Ciekawe, skąd się tu wziął. Hej, hej, hej. Kto zgubił medalion? Hej, hej, hej. Trudno, wezmę go sobie. O, mój medalion stracony. Przed chwilą ktoś go włożył. Och, ten medalion jest źródłem wszystkich moich czarów. Muszę go odnaleźć, zanim moja moc osłabnie. Gdzie on może być? Ach, jakiś znak życia, nareszcie coś. Cicho, krakier. Przy tym eksperymencie potrzebna mi jest całkowita cisza. Na czym skończyłem? A, tak, rama, rana, raskadana, rama, rama, rama. Dzień dobry panu. Niedawno zgubiłam taki tyci medalionik. Może pan go widział? On nie jest taki wartościowy, ale dała mi go moja droga babcia. Jak mam być geniuszem, skoro co chwila przeszkadza mi jakiś głupek? Jeszcze nie skończyłam. Ale ja z tobą skończę. Ty... Spokój, spokój. Ojej, bez medalionu moja moc szybko słabnie.
tak, pomożesz Hogacie znaleźć medalion? Tak, tak, tak. No, to może być początek pięknej przyjaźni. Nie, nie, nie! Dziwna sprawa. Szukamy tyle godzin, a medalionu nie widać. Więc nie szukasz dobrze, głupi Melo. Tak, nazywam się Gargamel. Nieważne. O, tu wylądowałam, ale gdzie jest medalion? O, są tylko ślady małych stóp. Ślady małych stóp? Smerfowe ślady, więc medalion znalazły smerfy. Zaprowadź mnie do nich. Pod jednym warunkiem. Kiedy znajdziemy wioskę smerfów, ty dostaniesz medalion, a ja wezmę smerfy. Czemu mają tak wielką wartość? Och, cóż, tylko sentymentalną, oczywiście. Zgoda? Zgoda. Zostawię mu kwiatki. Chciałabym, żeby cały pokój łasucha wypełniały kwiaty. Zobacz, smerfetko, dam łasuchowi. Niech zdobi jego pokój. Co to? Ja, tylko szkoda, że taki mały. Och, biedny łasuch. Chciałabym, żeby wstał z łóżka i był pełen werwy. Na pomoc! Na pomoc! Ratunku, papo Smurfie, ratuj mnie! Ratuj! Patrz uważnie, głupi Melu. Nazywam się Gargamel. Gargamel. Nieważne. Te ślady są coraz większe. Tak. Nie rób! Co teraz zrobimy? Zgubiliśmy ślad, to ja biedna! Och, zaprowadzą nas prosto do sprawcy. O, papo Smurfie, i co ja teraz zrobię? Papo Smurfie, to straszne. Nie tylko zmienił się w skrzypce, ale jeszcze strasznie fałszuje. Nigdy nie spotkałem się z taką chorobą. Niełatwo będzie znaleźć lek. Witaj, drogi Zgrwusie. Chcę ci coś pokazać. Ja pierwszy chcę ci coś pokazać. O! Niespodzianka! Zgrywusie, chciałabym, żebyś wreszcie dorósł i był poważny. Zastanawialiście się, jaki sens ma życie? Czy smerfy są same we wszechświecie? Chyba nie skrzywdzisz smerfa, który nosi okulary. Bracie ważniaku, nie ma się czego bać. Prócz samego strachu. Maruno! Zobacz, co znalazłam. Nie cierpię patrzeć. Ależ Marudo, prawda, że jest piękny? Pięknych też nie cierpię. Ojej, chciałabym, żebyś był wesoły. Ale heca, czy wszyscy się cieszą? Kto dołączy do mnie w poszukiwaniu prawdy? Szukajmy razem sensu życia. Hej, Smurfie, czy słyszałeś kawał o smurfowym meczu? Nie. To słuchaj, został zwołany, kiedy padał deszcz. Ale heca. Ach, żałosny pajac, który maskuje dowcipem swoją samotność. Papo Smurfie! Smurfy, wygląda na to, że mamy do czynienia z epidemią. Co gorsza, to chyba jakiś zły czar. O nie.
Będziemy smurfować jak zwykle, ale strzeżcie się wszystkiego, co dziwne. Póki nie rozwiążę tej zagadki, niebezpieczeństwo czyha. Na klątwę! Kolejny ślepy zaułek! Wiesz, głupi Melu, co mi się w tobie podoba? Co? Absolutnie nic! No, żeż ty! Umiesz żartować z gościa! Nie, to stara wiedźma, nos ma jak ogórek. Na Smurfa może się uda. Rety, co za impreza! Ojej, ale heca! Magiczny pył jest naszą ostatnią nadzieją. Trzeba częściej tak imprezować. Teraz tak mówisz. Jesteśmy jak statki, które mijają się nocą, żeby już nigdy się nie spotkać. Trzymajcie kciuki. Lecheca! To Smurf nie działa. Ach, to okropne. Wszystko zaczęło się tak nagle. Właśnie, wszystko zaczęło się, kiedy znalazłam medalion. A jeśli przyniósł nam pecha? Trudno, pozbędę się go, może szczęście wróci. Znowu zgubiliśmy się, co, głupi Melu? Oczywiście, że nie. Zaczęliśmy tutaj, potem poszliśmy tu, wyszliśmy tu, a teraz... Co teraz? Zgubiliśmy się! A może zapytamy kogoś o drogę? Jakiegoś przyjaciela Smurfów? Nie! Ich przyjaciele to obrzydliwe stworzenia. Różne motyle, króliczki i inne. Wpadłam na wspaniały pomysł! Możesz sobie iść. Sama załatwię sprawę, dziękuję. Co? A co z naszą umową? Precz, bo rozpłyniesz się w powietrzu. No, została mi moc tylko na jedno zaklęcie. Wspaniałe zaklęcie. Och, żegnaj, piękny medalionie. Dlaczego mnie to spotkało? Chciałem tylko mieć szansę i rozsiać nieco zła na świecie. I co dostałem? O! Medalion Hogaty! Teraz należy do mnie! Ojej, jeśli ktoś mnie nie uratuje, zostanie mi tylko kumkanie. Gadająca żaba! Nie jestem żabą, kochanie. Jestem piękną księżniczką, a właściwie byłam. Zła stara wiedźma rzuciła na mnie czar i tylko pocałunek przystojnego Smurfa może mnie uratować. O, no to ja odpadam. Jestem Smurfetka. Chodź ze mną, zabiorę cię do wioski Smurfów. Och, jak miło. A już się bałam, że mi odmówi. Jeszcze raz spróbuję wysmurfować lek na czary. Wymaga to ogromnej koncentracji. Pod żadnym pozorem nie wolno mi przeszkadzać. Smurfy! Mamy tu członka rodziny królewskiej. Królewskiej? Co? Rodziny królewskiej? Ta żaba jest piękną księżniczką, na którą wiedźma rzuciła czar. Tylko pocałunek Smurfa może ją ocalić. No, kto pierwszy? O nie, ja nie. No, dalej, Lalusiu, stoisz najbliżej. Z przyjemnością, ale jestem przeziębiony. Niech Harmoniusz ją pocałuje. Ja, wiecie, muszę oszczędzać usta. Ale usta ważniaka ciągle są w ruchu. Niech on to zrobi. Zaraz, co nagle to po diable. Pomyśl dwa razy, zanim pocałujesz. Nic z tego, zanudzisz ją na śmierć. Hej, Laleczko, czas na imprezę. Ależ żaba dynamit. Często tu przychodzisz? Jaki jest twój znak? Marudo, jeden pocałunek zmieni tę żabę w księżniczkę. No, czemu od razu nie mówiłaś? Nadstaw pyszczek, księżniczko. O, co za Smurf! Teraz ma
mamy tę paskudną wiedźmę w garści. Czego więcej może chcieć czarodziej? Chyba tylko wszystkich smerfów na srebrnej tacy. O. Gargamel! Niesamowite! Moje marzenia wreszcie się spełniły! Nie wstydź się, pocałuj mnie, głuptasie! O, zniknęli! To okropne! Muszę pocałować smerfa, bo zostanę żabą na zawsze! Na pomoc, głupi Melo! Gotowe! A teraz najważniejsza decyzja w moim życiu. Co z nich zrobić? Zobaczymy. Kilka mógłbym zasolić, kilka zamarynować, kilka usmażyć. Albo zrobić ze wszystkich jeden wielki gargulaszu. Tak! Łasocho! A, tak! Smerfy, wasza jedyna nadzieja na ucieczkę wisi na haku, ale najpierw potrzebny kawałek sznurka na lasso. Nic nie zdziałamy, klakier nas pilnuje. Może uda się wykorzystać czar... Jejku, jejku! Jejku, jejku! Dobra, potrzaćcie mnie! Zgrywusie, trzymaj! Hurra! Udało się! Halo, głupi Melu! To twoja dobra przyjaciółka Hogata. Przemyślałam wszystko, kochany, i chętnie skorzystam z twojej pomocy. Nic z tego! Mam już smerfy i twój medalion! O, szybko, smerfy! Pocałujcie mnie! O. Nie wtrącaj się, bo zrobię z siebie żabie łódka. A teraz gotujemy pyszny gulasz. Ech, klakierku. Szybko, osiłku, nie ma czasu do stracenia. A niech to. Tak się cieszę, że wpadliście na obiad. To już długo nie potrwa. Nie wiem, czy dam radę z tej odległości. Smerfni z całych sił. Udało się! Udało! Dobra robota. Posiłku, szybko! Och, tak się boję! Szybko, w nogi! Stójcie, smerfy! Zaczekajcie! Musicie mnie pocałować! Co? Stać, małe wstrętne stworki! Mój medalion! I znów jestem sobą! Moje smerfy uciekają! A co mnie to obchodzi? Już mi nie są potrzebne! Z jednym wyjątkiem. Potrzebuję służącej, a ty świetnie się nadajesz. Wprawdzie jesteś mała, ale możesz dwa razy więcej pracować. Albo trzy razy więcej, albo 10 razy. Nie możemy zostawić smerfetki. Nie, nie będę ci służyć. Nie masz wyboru, kochana. Właśnie, że mam. Hej! Babo smerfie! Teraz moc medalionu jest nasza. Nie, nikt już nie będzie korzystał z jego mocy. Sprowadza tylko nieszczęścia. Co? Jesteśmy wyleczeni! Dobrze, nie cierpię żadnych chęci. Głupcy! Coście zrobili? Niszcząc medalion, zniszczycie mnie! Wracajcie, wytrzymałe małe smerfy!
wiedźma. O, całe mnóstwo wiedźm. Nie ma powodu do obaw, to moje stare znajome. Ach, co za szczęście. Chcą nam pomóc, zaniosą nas do wioski. Ale o, fajnie! Dzięki! Dzięki. Dalej. Wszystko dobre, co się dobrze zmerwuje. Zobacz, Chlakier, pierwszy dzień wiosny. Wiosna, kwiaty, ptaki, blask słońca. To jest ohydne! Och, minęła cała zima, a ja nie złapałem ani jednego smerfa. Ale zaczekaj! Cała ta przyprawiająca o mdłości słodycz podała mi genialny pomysł. Niech będzie wiosna, ale te wstrętne smerfy już nigdy nie zobaczą lata. Nareszcie wiosna. Zwyczajna wiosenna gorączka. Niegroźne zjawisko. Hej, hej! Witaj, papa Smerfie! Cześć, Smerfo! Tak ładnie wygląda! Nie wiem, czy takie niegroźne... Pana, moje są moje! Moje Smerfy! Moje są moje! Moje, weź Smerfy! Cicho! O, Smerfetko, powiedz... Wyjdziesz za mnie? A, no wiesz, Osiłku, ja... Nie, wyjdź za mnie! Smerfy, jak wam nie wstyd tak męczyć biedną smerfetkę? No, idźcie już. Przepraszam za ich zachowanie, smerfetko, lecz jeśli zdecydujesz się wyjść za mąż, może weźmiesz pod uwagę starszego, bardziej dojrzałego, światowego smerfa. Tylko pomyśl, byłabyś znana jako mama Smerf. Cóż, ja... To nie wszystko. Na mnie już czas. Muszę smerfować. A gdybym był młodszy o 450 lat? Nie ma to jak wiosenna niespodzianka, która pomoże złapać smerfetkę. Ale kiedy będę już miał ją w garści, tę niebieską zdrajczynię, wykorzystam ją do swojego wielkiego celu, do zniszczenia smerfów! Przyznaj, Klakierku, że może zwalić z nóg. To mój najpiękniejszy plan na świecie! Smerfetko! Czekaj, Smerfetko. Pozwól, że pomogę ci przejść przez błoto. Dziękuję, Osiłku. Ależ jesteś silny. Osiłku. Tak? Słucham, papo Smerfie. Czy możesz mi pożyczyć przyrządy do ćwiczeń? O, jasne. Dziękuję. Ha, ale dziwne. Ciekawe, czy... Nie, jest za stary. Aha, nie kochanie, nie kochanie, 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 kochanie. Sytuacja jest poważna. Porozmawiam
z babą Smertem. Nie kocha. Kocha. Nie kocha. Już idę. Smerfetka. Babo Smerfie, nadszedł czas, żebym dokonała wyboru i zdecydowała, za kogo wyjdę za mąż. I co? I co? A więc wybiorę się na długi spacer i pomyślę. A kiedy wrócę, ogłoszę swoją decyzję. Tylko pamiętaj, moja droga, młodość nie jest jedyną i najważniejszą cechą. Przestraszyłam. Jaki piękny kwiat. Tak. Och, wielki czarowniku Gargamelu. Już idę. Idę. Wejdź, Smerfetko. Czekałem na ciebie. A teraz zrobisz, co ci każę. Masz... Ciebie to wszystko pyta, jak te smerfy będziesz. Wracajcie do domu. Smerfetka mnie wybierze. Głupstwa pleciesz, osiłku. Wybierze mnie. Właśnie, że mnie. Biedne smerfy nie zdają sobie sprawy, że tym razem są bez szans. No, Smerfetko, zdecydowałaś już, kogo chcesz poślubić? Jasne, że tak. Wybrałam pracusia ze względu na jego rozum. Pracusia? A także osiłka ze względu na jego krzepę. Osiłka? Smerfetko, mogłabyś zawęzić swój wybór tylko do jednego smerfa? Och, jestem pewna, że załatwią to między sobą. Niech wygra najlepszy. Miała na myśli mnie, pracusiu. O nie, mnie pierwszego wybrała. Mnie? Mnie pierwszego wybrała. Wybrała pracusia! Wybrała pracusia! Nie, mówię ci, że mnie. Smerfetko, wybierz mnie, jestem by... I raz, i dwa, i trzy. Gramy. Smerfetko, wybierz mnie. Jestem, by kochać cię. Zapomnij, osiłka, o tobie. I raz, i dwa, i trzy. Smerfetko, wybierz mnie. Nikt tak nie kocha cię. Smerfetko, wybierz mnie. Jestem, by kochać cię. Zapomnij, osiłka, o tobie śnię. Przez wszystkie noce i wszystkie dnie. Jedynie miłość ma. Jedynie miłość ma. Moc szczęścia tobie da. Moją bądź.
pięć na całe życie. Smerfetko, wybierz mnie, on tak nie kocha cię. Ten pracuś mało wie, jak ja ubóstwiam cię. Zapomnij o nim i wybierz mnie, mnie, bo jestem lepszy. Radzę ci, byś się stąd zwijał, jestem lepszy, a ty znikaj. Z Igazmakiem, ani myślę. Ani myślę, z Igazmakiem, ani myślę. Przestańcie! Co się z wami dzieje, Smerfy? Szybko do domu i spać! Smerfetko, te bijatyki muszą się skończyć! Och! Czy to nie romantyczne, babo Smerfie? Smerfy to zawsze Smerfy! W tym kwiatku wyczuwam wielkie zło. Gargamel! Dambi, dambi, dam. Ważniaku, co robisz? Papa Smerf kazał. Smerfuje linię przez środek wioski, żeby grupy Osiłka i Pracusia nie walczyły ze sobą o ciebie. Och, ważniaku, uwielbiam, jak malujesz. Jakie to smerfne. Serio? Tak, mogę pomóc? Cóż, jasne. Dambi, dambi, dum. Trochę bardziej w prawo, ważniaku. Dzięki, Smerfetko. Dambi, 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 du, dambi, du, du, du. Właśnie tak. A teraz trochę w lewo. Już się robi. Dambi, dambi, dam, dambi, dambi, dam. Nie cierpię, dambi, dambi, dam. Muszę znaleźć sposób, żeby odczynić czar, który Gargamel rzucił na Smerfetkę, bo moje małe Smerfy zniszczą wioskę i siebie. Dambi, dambi, dam, dambi, dambi, dam, dambi, dam. Ważniaku, co ty wyprawiasz? Papa Smerf kazał. Ty ze swoją bandą macie zostać po tej stronie linii, póki... Jej! Powiem wszystko papie Smerfowi. A kiedy papa Smerf się o tym dowie, to ajej! Papo Smerfie! No, no! Przecież to mój drogi, słodki pracuś i Osiłek. Pozwalacie, żeby taka mała linia was zatrzymała? Mnie nie zatrzyma. Wzywam ciebie, pracusiu, żebyś przekroczył tę linię. I co, pracusiu? No... Ach, tak? Smerfy to zawsze smerfy. Eureka! Wysmerfowałem, Smerfetko, moja droga mała Smerfetko. Mam, wynalazłem lekarstwo na twoje... Stop! To już koniec. Nawet nie chcą mnie słuchać. Mogę zrobić jeszcze tylko jedno. Smerfetka na pewno sprawiła, że te paskudne smerfy skaczą sobie do gardeł. Zagotuję garnek wody i przygotuję się do zrobienia smerfnej zupy. Papa Smerf! A, to ja. Witaj, Gargamelu. Twoje dni smerfowania są policzone. Jedną małą chwileczkę. Przedyskutujmy to spokojnie. O, niech będzie, ale żywy stąd nie wyjdziesz. No, więc? Gargamelu. Mam poważne kłopoty z moimi smerfami. Tak, co ty powiesz? I chcę, żebyś spojrzał mi prosto w oczy. Bardzo dobrze. Tik na tak, zmień wszystko w spak. Nie, no to co się stało? Zamieniliśmy się ciałami, Gargamelu.
Nie, to nieuczciwe! Ty fałszerzu, ty karciarzu, oszuście! Klakier! Goń go! Klakier psik! Klakier, ty zapchnony kocie! Ach, klakier, puść mnie natychmiast! Jeśli chcesz zjeść Smurfa, zjedz jego, a mnie zostaw! Chcę być z powrotem tobą, a właściwie sobą. Chcę być Gargamelem. Nie chcę zostać byle kim. Nie martw się, ja też nie. Kiedy przywrócę spokój w wiosce Smurfów, zamienimy się. Jak? Znowu popatrzymy sobie prosto w oczy i wymówimy magiczne zaklęcie. Więc spójrz mi teraz prosto w oczy. Fik, frak, zmień mnie tak. Nie to. Frak, och. Oj. Nic ci się nie stało? Nie dotykaj mnie, obrzydliwy Smurfie! Ojej, to Gargamel! Gargamel? Co za czarodziej? Wszyscy za Smurfa! I Smurf za wszystkich! Karcie Smurfy! Wszystkie Smurfy naprzód! Do ataku! Rzucili się do ataku. Ale się boję. To działa. Przestali walczyć ze sobą. Koniec ze mną. Jaki wstrętny papa Smurf. Psuje moją złą opinię. A może w laboratorium jest zaklęcie, które przywróci mi dawną postać? Zobaczymy. Lepsze domy i atomy. To nie to. Magiczne zaklęcia na duże spięcia. Nie. Aha! Sztuka cielesnej zamiany. Wiedziałem, że znajdę! Zasmerfujcie ciasno węzły. Wbijcie paliki głęboko. A masz jeszcze raz. Biedny mój pan Gargamel. Muszę go uratować. Dobra robota, moje Smurfy. Teraz już wiecie, że Smurfy razem smurfują, a osobno giną. Możecie już mnie rozwiązać, bo wcale nie jestem Gargamelem. To ja, wasz drogi papa Smurf. Jasne, a ja jestem Smurfetką. Co wy? Mówię poważnie, no rozwiążcie mnie. Żadnego smurfowania, Gargamelu. Och, zatrzymaj ich, papo Smurfie! Jesteś taki silny, dzielny i sprawiedliwy! Spadaj, mnóstwo! To ja, Gargamel! Już ciebie nie potrzebuję! Gargamel! Widzisz? Znalazłem twoje sekretne zaklęcie! Gargamel! A teraz spójrz mi w oczy! Nigdy! Nie! Czekaj! Tik na tak! Zmień wszystko w spak! Och, to jest Gargamel! Och, co ja narobiłam! Uciekajcie, moje drogie Smurfy! Mam cię! A ich też dostanę! Na pomoc! Uciekajmy! Szybko! Nic z tego! Nie uciekniecie przede mną! Przygotować się! Nadchodzi! Do licha! Gdzie one są? Ach! O, świeżutkie Smurf kebaby! Ty cierpisz świeżutkich Smurf kebabów! Smurfuj się, kto może! Przecież to nielogiczne. Papa Smurf jest Gargamelem, czy Gargamel jest papą Smurfem? Bo jeśli Gargamel nie jest papą Smurfem, to Gargamel jest Gargamelem! Smurfuj się, kto może! Będy! Ja! Klakier! Ojej, już po Smurfach! Ja! Nic nie rozumiem! Jeśli chcesz jeść Smurfa, zjedz jego, a mnie zostaw w spokoju! Przestań! Klakier, co w ciebie wstąpiło? Au, ała, ajaj! Dalej, Klakier! Smurfnij mu na łóżkę! Dobry kotek! Przestańcie się gapić! Wracajmy do wioski, szybko! Ty zapchlony kocie, widzisz, co narobiłeś? Przez ciebie wszystkie Smurfy uciekły! Do licha z tobą! Teraz już wiem, gdzie jest ich wioska. Tędy! Pamiętam dokładnie. Przy tym drzewie trzeba skręcić w prawo, a może w lewo? Potem znowu w prawo i jeszcze raz. Dziwne, już nie pamiętam. Aha!
Jest tam na wprost! Mój dom? O, te małe, paskudne, niebieskie stworki znowu się wymknęły! Ale dopadnę je, dopadnę! Jak miło widzieć, że moje kochane małe Smerfy znowu są szczęśliwe. Witaj, mapo Smerfie. Smerfny dzień, prawda? Witaj, Smerfetko. Tak, że... Na mnie zaczął, Smerfetko! Więc kogo poślubisz, Smerfetko? A może mnie, Smerfetko? Cóż, ale ja... Może kogoś niebieskiego i przystojnego, Smerfetko? Cóż, ale... Nie, wyjdzie za mnie. Prawda, Smerfetko? Czy wam się w głowie posmerfowało? Ona mnie wybrała. Nie, chyba jednak. Smerfetko, powiedz mi. Dosyć, przestańcie. Tak dalej być nie może. Smerfetko, musisz podjąć ostateczną decyzję. Raz na zawsze. Ja już sobie wszystko przemyślałam, papu Smerfie, i zdecydowałam. Tak? Jestem za młoda na małżeństwo. Poza tym... Nie mogłabym wybrać tylko jednego z was, bo kocham was wszystkich. Pewien mądry Smerf kiedyś powiedział, będzie następna wiosna.